On a tous connu ça, cette toux qui s'incruste, qui ne part pas. Mais quand elle dure des semaines, voire des mois, ça devient bien plus qu'une simple gêne. C'est une véritable énigme médicale. Et aujourd'hui, on va tenter de décrypter ensemble ce qui se cache derrière ce symptôme à la fois si courant et si complexe. Alors, pour bien commencer, revenons à la base. Une toux, qu'est-ce que c'est au juste? Eh bien, avant tout, c'est un réflexe vital même. On pourrait dire que c'est le garde du corps de nos poumons. Sa mission est simple, mais absolument essentielle, expulser tout ce qui n'a rien à faire dans nos voies respiratoires. C'est notre système de nettoyage interne et il est incroyablement efficace.